Baiklah, kita bersama dengan segmen Sastrawani pada pagi ini dalam satu tajuk yang kita akan membicarakan iaitu mengenai peranan persatuan dalam menyemarakkan sastra. Dan Alhamdulillah bersama kita pagi ini, terus saja kita perkenalkan kepada audio penonton Yang Mulia Profesor Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah merupakan Ketua 1 Astrawani. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Tidak lupa diucapkan selamat datang ke Rampai Pagi Prof. Terima kasih. Dan selamat menjalani ibadah puasa. Terima kasih sama-sama. Ramadan ini. Jadi Prof, kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas masa yang diluangkan pagi ini. Dan tajuk kita ini menarik juga untuk kita ketahui bersama dan kongsikan kepada penonton-penonton kita ni ya. Peranan persatuan dalam menyemarakkan sastra ini tadi ya. Jadi untuk awal perbincangan ataupun perbualan kita pagi ini Prof ya, difahamkan Profesor sendiri adalah Ketua 1 Astrawani ya. Dan kalau kita imbas ya, sebuah Astrawani ini adalah sebuah persatuan penulis yang tertua di negara kita di Brunei Darussalam ya. Jadi mungkin Prof boleh menerangkan serba sedikit nih ya kepada kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita nih yang menyaksikan ya pada ketika ini. Persatuan ini dari sumbangan, kegiatan dan juga perkembangannya dalam zaman era digital pada masa ini. Profesor silakan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lebih dulu mengucapkan terima kasih kepada Rampai Pagi yang telah mengundang saya pada pagi ini untuk hadir membicarakan mengenai peranan persatuan dalam era digital. Seperti yang disebutkan tadi bahwa Astrawani ini adalah merupakan salah satu persatuan yang tertua lah. Ditubuhkan 1962. Kira-kira dalam 63 tahun. Jadi sumbangannya itu boleh kita lihat dari segi objektif penubuhan persatuan itu. Saya pikir oleh pendiri-pendiri awal. Kalau kita lihat daripada awal ada beberapa orang ketua yang memimpin Astrawani dan saya ini merupakan lanjutan saja. Jadi mereka melihat untuk tujuan persatuannya adalah untuk memartabatkan bahasa, sastra dan budaya di tanah air ini. Jadi daripada tujuan tersebut Astrawani telah pun melaksanakan beberapa kegiatan yang tujuannya adalah untuk memelihara dan melestarikan perkembangan bahasa, sastra dan budaya di tanah air. Selain itu juga yang paling utama sekali ialah Astrawani berdampingan rapat dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Persatuan Astrawani memberikan dukungan atau kerjasama apa-apa kegiatan yang telah dilaksanakan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi maksud bahwa Astrawani mendukung dan sentiasa memberikan kerjasama dengan semampunya dalam melaksanakan, mempertabatkan perkembangan bahasa, sastra dan budaya di negara ini. Jadi daripada tahun 1962 sampai sekarang ini, saya sendiri telah pun menjadi ketua 1 selama 17 tahun atau 15 tahun, 17 tahun. Sudah lama. Jadi pada awalnya yang dipimpin oleh Abdul Saman Kahar, ketuanya pada masa itu, dan diteruskan oleh Haji Liman Ahmad, dan yang berhormat, yang dimuliakan Pian Jawatan Luar, Pian Majen juga pernah menjadi ketua 1, yang dimuliakan Pian Siraja Hatib, Pian pun juga pernah mengetuai Astrawani. Ini memperlihatkan bagaimana orang dulu itu menjadi concern ataupun memberi perhatian terhadap perkembangan sastra. Jadi daripada semangat pendiri-pendiri yang lalu itu sampai sekarang ini Astrawani
masih bertahan melaksanakan kegiatan-kegiatan dan memberikan sumbangan. Memberikan sumbangan tentulah untuk perkembangan bahasa, sastra dan budaya yang merupakan satu daripada identiti kita ni lah. Bahasa Melayu, identiti kita ni, sastra. Sebabnya sastra dan budaya itu tidak terlepas dari bahasa itu juga. Jadi ketiga-tiga komponen ini merupakan aspek yang penting dalam memperlihatkan jati diri kita ni, jati diri bangsa, identiti kebudayaan kita ni dari segi bahasa, sastra dan budaya. Itu dia ya, sumbangan, kegiatan dan juga perkembangan Astrawani ya, dalam zaman era digital ini. Bayangkan saja baru pada tahun 1962 sehinggalah ke hari ini ya. Astrawani ini merupakan apa kata orang persatuan yang tertua di negara Brunei Darussalam, dan memanglah ya Astrawani ini dengan misi dan juga visinya yang tersendiri ya, Tuan. Baik. Jadi bagaimana sebetulnya untuk Persatuan Penulis dapat memanfaatkan teknologi digital untuk mempromosikan karya sastra kepada generasi muda kita, Profesor? Sebagai sebuah persatuan yang sudah lama, jadi tentulah menyesuaikan dengan teknologi digital pada masa ini. Jadi apa yang terlihat pada masa ini, walaupun mungkin Astrawani pun juga baru berkecimpung ataupun baru menerokai teknologi digital ini, tetapi ia juga memberikan peranan kepada penulis muda untuk mempromosikan karya. Misalnya dalam baru-baru ini kita mengadakan bengkel penulisan esei, puisi esei yang dianjurkan oleh Astrawani dan juga didukung oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi melalui bengkel ini kita menyalurkan juga pembicara mengenai karya-karya dalam sastra esei. Dengan sendirinya daripada pembicaraan tersebut puisi-puisi yang dibicarakan itu dapat didedahkan kepada generasi muda melalui digital inilah. Dan satu lagi misalnya kita mengadakan pertemuan sastrawan Brunei yang diadakan pada tahun lepas juga, pertemuan sastrawan Brunei, dan dalam pertemuan sastrawan Brunei ini beberapa orang pembicara kita telah mengundang juga orang luar negeri daripada Sabah dan juga daripada Miri Sarawak. Jadi dalam pertemuan sastrawan Brunei ini ada beberapa orang pembicara yang membicarakan karya-karya yang dihasilkan oleh sastrawan Brunei. Jadi dengan juga diseluruhkan melalui teknologi digital juga, melalui apa dipanggil sebagai ada Zoom kan, Zoom. Jadinya secara langsung, bukan saja para peserta secara fizikal, tetapi juga online, disalurkan online. Jadi dengan sendirinya generasi muda akan dapat karya-karya muda itu akan dapat disibarkan. Karya-karya yang dibicarakan itu akan disibarkan, dan juga generasi muda akan dapat mengikuti hasil-hasil karya sastra Brunei itu. Jadinya sentiasalah. Jadi untuk mempromosikan karya ini, Astrawani dalam apa-apa kegiatan akhir-akhir ini melaksanakan secara di samping secara fizikal juga menyalurkan melalui teknologi digital ini, misalnya dari segi Zoom, dari Facebook dan sebagainya. Ini tujuannya lah untuk mempromosikan karya kepada generasi muda. Betul. Supaya dapat mengikuti. Dan juga mungkin dalam masa akan datang lagi mungkin Astrawani akan mengadakan bengkel secara maya ini juga, secara maya. Dan mungkin juga ini merupakan satu peluang lah. Karena belanjanya lebih murah. Saya rasa lah murah, karena tidak perlu kita menyediakan apa-apa keperluan secara fizikal itu. Dengan adanya di mana-mana tempat laptop, para penulis muda boleh telepon bimbit pun boleh kita
mengikuti. Untuk begitu mustahil sekali kalau dunia masa sekarang ni setiap individu itu ada telefon Gadget. bimbit. Ya, mustahil lah. Setiap itu seorang mustahil. tadi mesti ada Kita telefon guna bimbit. boleh mulakan telefon bimbit. Untuk apa kata orang, meeting, Ya, berzoom dan juga sebagainya. Tetapi itulah apa tu hasil daripada kreativiti penulis-penulis kita ini ya, turut dipromosikan melalui teknologi digital sebagai contoh Facebook ataupun mungkin platform-platform digital yang lain ya. Dan kalau kita melihat pengguna-pengguna teknologi masa kini itu adalah kalangannya orang-orang muda kita ni. Dan ini pastinya akan menarik perhatian mereka ya untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi apa sahaja perkembangan mungkin ya kreativiti dalam dunia kesastraan ini. Jadi apa cabaran utama yang dihadapi oleh Persatuan Penulis dalam menyesuaikan diri dengan era digital dan bagaimana cara untuk mengatasinya jika ada solusinya, Profesor? Silakan. Saya pikir cabaran yang dihadapi oleh penulis memanglah kita untuk mengadaptasi sesuatu yang baru mempunyai cabaran-cabaran tersendirilah. Tapi bagi Astro ini saya rasa bagaimana untuk memberikan kesedaran dan juga penglibatan semua ahli dalam persatuan itu untuk mengikuti teknologi digital ini. Karena kalau setiap maklum bahwa ahli-ahli Sarawak ini kebanyakannya orang-orang seberumur. Mungkin lebih kebanyakan Sarawak ini sudah 60 tahun lebih kebanyakannya. Usia. Ini merupakan satu cabaran lah. Saya sendiri sebagai ketua satu pun baru juga mengadaptasi teknologi ini. Karena sebagai generasi lama kita terbiasa sudah dengan cara lama. Jadi kita untuk belajar itu memerlukan masa. Jadi merupakan satu cabaran lah. Tapi sebagai pemimpin dalam persatuan ini, saya juga memberikan galakan dengan cara mengadakan mesyuarat melalui teknologi digital, melalui Zoom dan juga Facebook dan sebagainya, melakukan mesyuarat. Tetapi sebenarnya dalam mengadakan mesyuaratnya ada juga beberapa ahli yang tidak dapat mengikuti dengan mungkin itulah saya katakan tadi macam mana untuk teknologi komputer ni. Dan kita sekarang ini pun kalau masa dalam pengajaran misalnya saya masih bertugas, kebanyakan beberapa kegiatan ini melalui maya ini juga. Misalnya dalam pengajaran, misalnya kuliah, dan mesyuarat, pemeriksaan luar misalnya. Kalau kita memeriksa pelajar-pelajar daripada universiti lain, jadi selalunya perbincangan menggunakan online. Karena untuk belanja, untuk datang ke universiti tersebut mungkin memerlukan biaya lah. Tapi dengan caranya pertemuan melalui online yang lebih murah. Cukup. Jadi ini sebaran yang saya rasa perlu dihadapi. Tetapi alhamdulillah cara mengatasinya itu mungkin secara perlahan dan juga sekarang ini kami lebih mencari ahli-ahli baru. Generasi baru yang yang lebih mahir dalam bidang teknologi ini. Itu caranya saya menghadapilah. Iya, jadi pernahkah Profesor mengalami macam cabaran seperti plagiarism? Maklum saja ya dengan dunia teknologi ini, bahan kita ni itu ataupun produk kita ni itu dipasarkan ke dunia maya. Jadi pencurian kreativiti adakah pernah timbul permasalahan? Ya, saya pikir dalam teknologi digital ni pengambilan ataupun plagiarism ni mudah dilakukan. Karena kita tahu kan, jadi masing-masing penulis mungkin boleh mengambil karya orang lainnya, sudah tersebar luas. Itu dapat dinafikan karena hal begini walaupun dalam masa sebelum digital ini ada juga terdapat plagiarism ini dengan mengambil idea daripada buku dan sebagainya. Tapi dalam masa teknologi digital ini mungkin lebih mudah lagi. Lebih mudah lakukan lagi. Hanya di copy dan paste saja. Ya, copy dan paste saja. Lebih mudah lagi. Betul. Ada lagi terma sekarang ya, chatbot.
Chatbot. Chatbot ya. Itu pun saya belum tahu. Chatbot ini macam apa saja yang kita ni cuba ChatGPT. cari. ChatGPT. ChatGPT. Ia akan cuba untuk itu memberikan jawapan kepada kita ni, info kepada kita ni. itu Jadi lebih senang saja sebetulnya dengan ChatGPT. itu lebih modern advance lagi. lebih advance. Tapi itulah kan? cabaran lah. Penggunanya juga sebenarnya berperanan dan juga bertanggungjawab bagaimana cara untuk menggunakan teknologi ini Harus tadi. menggunakan dengan suatu kebaikan lah. Jangan hanya untuk menggunakan suatu perkara yang tidak berunsur tidak baik lah. Betul. Jadi Profesor ingin ditanyakan juga, sebetulnya sejauh manakah keberkesanan ya program ataupun inisiatif digital yang dianjurkan oleh Persatuan Penulis untuk menarik minat lagi masyarakat khususnya generasi muda kita ni? Untuk melihat keberkesanan ini mungkin sukar juga lah, kerana kita perlu buat kajian mungkin setakat mana penglibatan atau penyertaan daripada masyarakat ataupun generasi muda dalam penulisan ini. Tapi bagaimanapun melihat kepada perkembangan pada masa ini dan anak muda sentiasa berdampingan dengan teknologi digital. Jadi kalau kita menyalurkan aktiviti kegiatan kesastraan, kebahasaan dan kebudayaan melalui teknologi digital ini mungkin kesannya lebih luas lah ataupun lebih baik daripada secara tradisional. Saya rasa kesannya lebih bagus walaupun kita tidak membuat kajian, tetapi kalau melihat dari segi penyertaan lah, kalau kita mengadakan seminar dan menyambungkan dengan secara maya, kita lihat penyertaan itu lebih banyak karena masing-masing boleh menyertainya di mana saja berada. Atau yang dapat memperlihatkan kesan selain daripada itulah. Tetapi secara objektif mungkin perlu kajian lah untuk menentukan sama ada aktiviti kesastraan kebudayaan yang kita adakan itu memberi kesan yang sebenarnya, tetapi melihat kepada perkembangan dewasa ini dengan penyertaan daripada orang ramai terhadap aktiviti yang Persatuan lakukan, misalnya seminar, bingkil dan sebagainya, memperlihatkan bahawa pernyataannya lebih meningkat kalau sekiranya kita mengadakan fizikal, karena sekatan masa dan sebagainya itu mungkin dapat diatasi lah, tempat masa dan sebagainya. Jadi kalau dikendalikan seminar di dalam talian, sambutannya itu memang menggalakkan. Ada dibuat kajian siapa sahaja di kalangan pesertanya ini mungkin usianya muda remaja ataupun belia macam untuk usia itu mungkin kita tahu bahawa usianya ada yang kebanyakannya orang dewasa lah daripada orang-orang anak muda. Sebabnya begini, karena dalam perbincangan sastra ini merupakan suatu lebih akademik. Mungkin kalau anak muda sekolah itu mungkin kalau kita mengadakan bingkil khusus mengenai sekolah mungkin banyak, tapi kalau mungkin kesastraan lebih kepada orang dewasa dan juga bukan terhad kepada orang kita ni, orang Malaysia, Indonesia pun dalam serantau lah dapat mengikuti kegiatan-kegiatan sama juga kita boleh mengikuti apa kegiatan yang dianjurkan oleh mereka dan mereka pun boleh mengikuti apa yang kita ni laksanakan. Karena kita sekarang ini sudah dihubungkan dengan dunia maya ini digital. Jadi kita dapat membina networking yang banyak lah sekarang ini. Atau kita tidak bersendiri-sendiri. Ya misalnya di Malaysia kita bekerja sama dengan Gapena, lepas tu Pena, di Anu Labuan, Parwela, di Sabah Bahasa, di Miri Persatuan Penulis Miri, di Sarawak begitu juga Indonesia. Jadi kita sudah merupakan satu jaringan. Jadi apa-apa kegiatan yang kita lakukan juga boleh kita ikuti dan mereka pun juga boleh mengikuti kegiatan kita yang telah lakukan. Misalnya Putra Seni misalnya mengadakan baca puisi wahana setiap bulan sentiasa disertai oleh penyair daripada luar negara. Bukan saja daripada Malaysia, Indonesia, tapi juga di peringkat terbangsa daripada negara-negara lain yang mempunyai hubungan daripada Filipina misalnya, daripada artinya
banyak penulis boleh bergabung. Mereka tahu aktiviti sedemikian ini dari mana? Kita kira ada networking kan. Jadi kita disibarkan melalui Facebook, Mungkin ada grup kan, melalui WhatsApp dan secara langsung. Secara tidak langsung sebenarnya membantu untuk menyebarkan usaha. Betul. Ya, jadi kita ni setiap penulis itu ada berhubungan dengan penulis yang lain. Jadi selain daripada menggunakan Facebook juga secara persendirian. Menyatukan. Tersibar cepat. Luar biasa sekali ya. Bagaimana Persatuan Penulis ini boleh memainkan peranan dalam melindungi hak cipta dan juga karya sastrawan dalam persekitaran digital yang mudah terdedah kepada cetak rompak ni yang seperti yang saya nyatakan tadi. Tapi saya pikir ini mungkin memberi kesedaran kepada para penulis lah tentang pentingnya kita ni mengelakkan plagiarism ini lah. Ini beri kesedaran dan juga Persatuan ini perlu mempunyai berhubung dengan pihak-pihak tertentu lah macam mana untuk memberi dari segi undang-undang apakah sudah dilaksanakan ataupun bagaimana. Ini merupakan satu hal yang penting juga. Yang perlu diterokai. Tapi perlu setakat ini kita memberi kesedaran lah kepada para penulis supaya mengakalkan kita ni punya penulisan itu. Jangan mengadakan plagiarism ni. Jangan sampai meniru karya-karya orang lain ya. Kita ni perlu ada kata orang identiti yang tersendiri ya dengan hasil karya yang diciptakan. Strategi terbaik bagi Tuan sendiri, Profesor, bagi Persatuan Penulis untuk membina komuniti sastra dalam taliannya aktif dan juga berdaya maju di era digital ini macam mana? Apa strategi terbaik bagi Persatuan Penulis untuk membina komuniti sastra dalam talian yang aktif. Seperti saya katakan tadi, strateginya ialah untuk membina networking yang banyak lah. Jadi salah satu padanya apa yang kami lakukan ialah dengan mengadakan pertemuan-pertemuan peringkat Borneo dan juga serantau. Misalnya kita ni pernah mengadakan pertemuan Dialog Kalimantan tahun 2024 mungkin saya ingatlah awal tahun 2024 atau 2023 dan juga kita mengadakan pertemuan sastrawan Nusantara misalnya. Jadi kita sering mengadakan beberapa pertemuan yang melibatkan persatuan penulis daripada negara-negara Asia Tenggara ni, Nusantara. Jadi dengan cara itu merupakan strategi kita tadi untuk meningkatkan lagi perkembangan sastra dan budaya ini. Selain daripada dalam negeri, kita juga mempunyai beberapa persatuan misalnya Putra Seni ataupun penulis di Tutung, daerah Tutung. Tetapi kita Astra ini merupakan satu persatuan yang telah mewujud dan juga telah menjelaskan kegiatan-kegiatan di negara kita ini bersama dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Alhamdulillah. Jadi ingin dikongsikan juga dengan berbaki 2 minit ya, Profesor, mungkin dapat diterangkan bagaimana seminit maafkan saya, bagaimana Persatuan Penulis boleh menggunakan kecerdasan buatan AI ini untuk menyokong perkembangan sastra di era digital. Ini merupakan satu perkembangan barulah, membaru AI ini. Jadi saya pikir bagi saya lah, ini banyak membantu kita. Seperti kita dulu yang semasa pembukaan Majelis Masyarakat Negara bahwa AI ini sepatutnya untuk membuatkan sumber tenaga manusia untuk jadi salah satu yang perlu dilakukan ialah untuk mencari sumber. Sumber kan kita menulis ini biasanya ada sumber macam pendidikan dan dengan ada AI ini kita dapat mencari sumber-sumber yang perlu untuk penulisan. Jadi kita tidak perlu lagi mencari apa-apa hal. Jadi kita gunakan AI. Dan satu lagi ialah untuk membuat draft awal. Kita tak boleh lari juga AI ini. Sebenarnya ada yang mengatakan bahawa memandang pesimis lah. Ini tulisan AI. Tidak boleh lari juga. Ini perkembangan dunia pada masa ini. Misalnya kita WhatsApp misalnya, mana boleh kita lari? Kita pasti mengikuti juga. Kalau kita lari, kita ketinggalan. Jadi AI pada penulis boleh menggunakan AI untuk mencari sumber. Untuk mencari sumber penyidikan. Kita menulis ini bukan menulis saja kan, kita ada research. Jadi satu macam mana caranya dengan menggunakan AI supaya
lebih mudah. Di samping kita ni membuat draft penulisan itu. Kan data dan juga kajian atau banyak di data simpanan cloud dan sebagainya ya. Jadi dengan kemudahan AI ini untuk mencari bahan kajian tersebut pastinya akan memudahkan lagi untuk orang-orang kita yang berkarya ni. Apapun, ribuan terima kasih Profesor di atas masa yang diluangkan pagi ini, masa mencemburui kita ni. Menarik sebenarnya perbualan kita pagi ini. Jika ada kesempatan kita ingin bersama lagi nanti, mungkin dengan perkongsian yang lain pula ya. Jadi sampai jumpa lagi. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih.